Hello, tuni in jong lungset umtah, thusim tahtah khat chomchan ana ngai u hite. Kum 2018 ahin, kei jong kapite khoa, kapi le kapu natoh a kithopi dingin, phai a konin kache tan. Kapite kho chu ahile, Semol akitin. Chuin kei jong nilhah lang, nidan thumin kagalhung tan ahi. Kalhun chun kapi le kapu ana umpon, chomkhat jouvin lou a konin ahung kile lhon tan. Kapi in, "Min, nahung lhun nasot hitam?" atin. Ken jong, "Hepi, asot naipoi," katin. Kapi le kapu in insunga eipuilut lhonin, vailhunna maicham eisempeh lhonin, maicham kahin sepchai jouvin, kei jong kakisuthengin, kapi le kapu me ahon lhonin, hitichun kaum tauvin ahi. Phat chomkhat jouvin, bu le me ahung min tan. Keihon jong kanekhom tauvin, kaneh achai jouvin, kei jong gari chung katouna kalal val jeh chun kakichol pai tan. Ajingin kapite toh lomvai kon dingin kahung pot tauvin ahile, kamasanga nungah melhoi tah le vetnom umtah khat achangin ahung potnin, kapi ho toh kanailut uvin, chuin kapi in, "Hoineo, lom kon ding nahi ham?" ati chun, Hoineo in jong, "Henge, heni," ahin ti chun, koima het louvin aguh in kana kipah lheh jengin ahi. Chuin kapi in, "Kilhon khom ute, keiho jong lom kon ding kahiuve," atin. Hoineo in, "Heni, ama hi koi ham, kamu kha hih be," ahin tin. Kapi in, "Katupa ahi, nangni jong kiheto lhonin," ati. Chuin ken jong, "Kei min Mimin ahi, nang min ipi ham nao?" katile, "He u, kei min chu Hoineo ahi e. Tuni le eini bungkhom te," ahin ti chun, kakipah lheh jengin, ken jong, "Henge nao, bungkhom hite," katin. Keiho jong thinglhanga changlei a changham chu kahin bot pan tauvin ahi. Sun tou ahi phatnin Hoineo toh cha le neh thei kahom lhonin, chujouvin chadon phat le sun kichol phat kichai jouvin natoh akipan kit tauvin ahi. Nisa in ajotna ding lam ahin mano tan. Chuin keiho jong lou a konin kahung kile tauvin, kei le Hoineo chu anukhah langin kahung lhonin, thingpoh khat cheh kahin kipoh lhonin, chuin ken jong Hoineo kavet nom lheh in, kalungset val jeh in, hijeh chun Hoineo koma, "Neo, thu khat sei inge," katile Hoineo in jong, "Sei o, he u, ipi thu um ham?" atin. Chuin ken jong jachat le kiphat lam pumin kalungset dan le kangailut dan ho kasei chun, aman jong, "He u, kakipah e, neilungset jin ahin, nangin kakho u nahin dalhah teng, napuldounan neilo dim intin, tua ilhat khomna lhang ho hi kei dinga puldouna le lhisona neilo dim inte, he u Min," ahin tin. Chuin ken jong, "Hoi, kahin laidam sungin nadalha ponge," katin, keini jong kihoulim pumin lampi kajot lhonin, khosung kalhun lam lhon jong kahe lhon tapon. Chuin keini jong ka in ka in lhon kajon lhon tan ahi. Phat le nikho ahung chaljal in kakilungsetna lhon ahung sang cheh cheh tan. Chuin kei jong in langa hung dingin kanu le kapan eihin kou kou tan. Kei jong chelou thei chu kahi tapon, Hoineo toh kem chunga lhavah noiya kakihoulim lhonin, anop lheh vangin jing nikhoa kalsong ding kahi tah jeh chun, keini dingin kana jan joh a kisoh tan ahi. Phat sotpi kihoulim toh lhiso puma kaum lhon jou, keini jong in langa kahung kile lhon tan. Ajing kho ahung vah tan. Kei jong in langa che dingin gari kangah tan, ka gari ngah pet in Hoineo jong ahungin, "He u Min, hiche ka phone number ahin kihou ji hite," ahin tin. Alhi ahung suh in ken jong, "Nao, kap hih in, kahung tengle ikichen lhon ding ahitai," katin kalhempi in, katouna ding gari ahung tan, kei jong, "Nao, ikimuto kit kahse nadamsel o," katin kei jong kahung kipatdoh tan ahi. Kalung ahel lheh jengin, Hoineo kalungset pen toh noma kalhat khom lhon lai kageldoh chun, lonlhin eichup lha jengin, kei jong in kagalhung tan. Phat le nikho, kum le lha hung chalchal in ahile, kei jong service kahin kijihdoh tan. Christian insung nom semthei kahi tah jeh chun, kanu le kapa koma dan thenga ji nei dingin kasei le amani jong anom lhon tan. Chuin Hoineo koma service kamu le kaji dinga kahung kithum diu dan kaseipeh chun, ama jong akipah lheh jengin. Hitichun tulai khantou dungjuiyin WhatsApp, Facebook le SMS mangchan niseh a tamtah avei kakihou jing lhonin, kakihou lou kah sung jenga jong message kakithot to jing lhonin ahi. Hitia kingaitah a kaum lhon laitah chun Hoineo in kei koma aheumin, nei lungset mong ahitah beh le, nikhat kihou louva i um lhon di, message jing jong WhatsApp, Facebook, SMS mangcha i kithot to lou di. Hiche na ngapchana najo le, nei lungset mong mong e, tia kakilah ding ahi, tin ahin sei kit tan ahi. Ken jong Hoineo kalungset val jeh chun kanoppeh tan. Hitoh kilhon chun hiche nikho chun kihoupi nom lheh jongleng Hoineo chu call jong bol lou, WhatsApp, Facebook, chule SMS mangchan jong ka text tapon ahi. Hichun kei jong Hoineo thusei chu thil khat vang aum tai ti kahet phat in, keima konin kahung pot tan. Hinlah nikhat chu sot kasah lheh in, kum khat toh kibang louvin kagel in ahi. Hiche phat le nidan chu achal chal in kakitepna nikho khat chu nana in kahung bei tan. Chuin kei jong kipah tah in Hoineo te khoa kagache tauvin, kalhun a kakimuto lhon teng, darling, kalungset mong mong jeh in, nasei bangin nikhat chu kahin jou tai, tia kasei ding ahi, tin kagel in, kadongmanu kalungset pen Hoineo te in kagalhung tauvin, ahinlah kihoulimpi thei louvin ana um tan. Kadongmanu chu cancer natna jeh a doctor hon nikhat bou nahin ding tai tia ana seipeh jeh a, kei koma nikhat kihou lou dia eina kitepsah joh ahitan ahi. Kadongmanu longdapsa koma chapang kah in kakap in ahile, Hoineo in ana sut lekhathot khat kamu in, hiche lekhathot a kisun chu kasim in ahile, kangai pen, kalungset pen he u, nikhat kei toh kihou louva na um ding kangeh nana subulhit tai. Tunia konin vang eitia kihou lhon lou ding ahitan. Nikhat kihou louva i um banga, kihou lou hela na um theina dinga kakithip chuhsah masat nahi. Kahin lungset lheh jenge. Ahin kei beiya hinkho man ding dan nikhat najo bangin hin jou jom jingin, kahin lungset e, he u, keima nanao Hoineo, atin. Hitichun lekhathot ana sun in, kei jong alekhathot jih kasim chai chun naokah in kakap kit tan. Hichun kanao Hoineo lungdapsa chu akoidoh tauvin, keiho jong kahung kinungle kit tauvin, kei vang Hoineo ngainan hinkho kamangin, pullouna le gentheinan hinkho kamangin, tuni chan geiyin Hoineo ngainan kahinkho kamang jing nalaijin ahi. Chomcha thusim lungset umtah hichan chun akichai tai. Thusim dang dang jong ngah jing u hite, nabonchauvin damsel uvin.